Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka. Muramenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ego, turaganira ibitari bike mu bijanye n'imico kama y'ikirundi, twasanze harimwo imice myinshi itandukanye, harimwo amayagwa, harimwo indimburo n'amayagwa, akabamwo ibisata vyinshi cane, hakabamwo rero mu mico n'akaranga vy'Uburundi harimwo n'ubuvuzi kama. Iyo rero nashoboye kuronka umuti kanaka tuganirako, mpora ndawushikana ngaha nkawubereka. Abakurambere bavuga ngo ndakweretse umuti n'igiti, bavuze ati ndakweretse umuti n'igiti, yabakweretse wa muti ico uvura, agaca agenda akakwereka na wa muti aho uzoza urawukura kugira ngo ushobore kuwiyahira, niho yabakweretse umuti n'igiti. Iyo ni imvugo y'ikirundi rero, kuko yarashobora kukwereka umuti wonyene ntakwereke igiti. Vyagenda gute? Nuko urwaye ingwara kanaka, uwo muvuzi akaba ashobora kuyivura, yaraguha uwo muti akawuguha usekuye canke yamaze kuwuvuguta, wowe ugasigara uwunywa gusa ukumva wakize. Aho rero yabaguhaye umuti, akubwira ati ndaguha umuti n'igiti, yaca akwereka ati burya rero uyu muti wahwa ngaha, hanyuma ugakora gutya. Nanje rero iyo nashoboye gutohoza umuti, ndawuzana ngaha nkawubereka, kugira ngo tubandanye dufashanya. Umuti rero ndabazaniye uyu munsi witwa umusurura. Umuti tuganira witwa umusurura. Sinzi ko wewe wari uwuzi ukaba uzi n'akamaro kawo. Hamwe mvuga rero ni mu mico y'ikirundi, turigishanya ico nzi nkakibigisha, namwe ico muzi mukakinshikiriza kugira ngo twigishanye. Ndababwiye umusurura, uwuzi rero arawiyibutsa, hanyuma utarawuzi nawe arashobora guca awumenya akamenya n'ico ukora. Hinge rero mbanze ndabereke uwo musurura, muwihweze neza, hanyuma duce tubandanya. Umusurura. Murakoze cyane, murahejeje kubona umusurura. Umusurura rero wawundangiye, naragiye ndatembera, ndawubona ni mu ntara ya Rutana, hariya muri komine ya Bukemba. Umuti rero bita umusurura niho nashoboye kuwubona. Woshobora kuwuturangira ahandi woba uri, wofasha kuba bahegereye kugira ngo bazawukoreshe. Nawe rero ukora gute? Iyo umuntu agwaye iryinyo rimurya mugabo agasanga ntiryabunzwe ku buryo umuntu ashobora kurikurayo, niho aheza agakoresha umusurura. Aravuna kariya gati kavamwo utuntu twera nka kurya k'umunyare, aho uvuye amazi haza utuntu twera dusa n'amata nka kurya k'umunyare. Utwo rero nitwo aca afata agasiga kuri rya ryinyo ryiwe rimurya. Uko rero asigako niko bwa bubabare buhera. Nuko benshi baradushingiye intare bavuga yuko umuntu iyo agwaye iryinyo rimurya akaraba akabona ntiyorikurayo, aca agenda akitabaza umusurura akavuna, agaca afata turya tuzi twera tumeze nka kurya k'umunyare, n'umunyare uwuvunye turaza, nawe umusurura nawe nyene niko umeze, nitwo tuzi tuca duseseka umengo ni kurya kw'amata, aca ashira rero kuri rya ryinyo ryiwe, hanyuma agaheza agatora mitende. Nuko rero niko baturangiye uwo muti ukora, turashika turawibonera, none namwe turawuberetse. Uwuzoba afise ubwo burwayi azoshirako maze yumve yuko hari ico uwo muti ushobora kumumarira. Ego, n'uwoba azi akandi kamaro k'umusurura nawe yotwigisha kugira ngo umwe wese yumvise uko amerewe azoze arifashisha ivyo bimera Imana yatugabiye kugira ngo bidufashe. Tugashimira n'abo bandi rero bashobora kubona umuti ushobora gufasha aba canke bariya, hari abashobora kugira kubwo bushakashatsi. Mbere bugashika kure, bagasanga bwoshobora gufasha abantu. Nuko barashobora kuwukoresha, bakarondera n'iyindi n'ukundi ishobora kuba wofasha mu zindi ngwara. Nuko rero abumva ikirundi aho bari, mushobora kubona uwo musurura, murabe yuko ufise ubushobozi nkuko tububwiye. Uwubizi azi nawe ubundi bushobozi wowe ufise uwo muti awutubwire, kugira ngo natwe dushobore kubumenya. Uwuzoba afise ikibazo kanaka azowitabaze. Nkaba rero ndabashimiye mwese. Rero ikiganiro c'uno munsi kigeze ngaha. Muribuka iyindi miti nababwiye, narababwiye umutongotongo, umwishwa mwarawubonye, ego. Hama naraberetse n'umusange gutyo, n'iyindi muciye hakuri Nyibutsa Karanga TV muzoza murayibona. Abari mu Burundi, abari mu bihugu bibanyi, u Rwanda, Tanzania, n'ahandi mushobora kuba mutwumva mu rurimi rw'ikirundi, ndabashimiye ukuntu muguma mudukwirikira. Hanyuma mugire amahoro aho muri, mwubahwe. Feliciano Bankuka, tuzosubira mu biganiro vyo hanyuma. Mugire amahoro. Nyibutsa Akaranga, Nyibutsa Akaranga, Nyibutsa Akaranga.